Apani kitejiri tekirariate jenokinta. Ikatakageyakirini Jesosshi. Ejatsi riotane wopweni ikantaperotakiri riraga Jesosshi. Ero pokanakiro jero jareki. Nokowaki poyawakirota ikashiakakimiro ashtanari. Rowaga pikemakinari chapinki nokantsitakimiri roña. Riraga Juani kawosta kotsimiri Tajorentsi iñaki. Riotantakari atsiri papatsiari Tajorentsi. Omanta ero ojamanitsi opokashitemi ishire Tajorentsi. Okithatakaapakimi. Riotanchari atsiri kiario pikemijanta perotakina nari. Pashini kitejiri piotaventeyakarini Jesoshi riotane wopweni. Ejatsi pashinipueni aapatsiariri janta tonkariki owero oriwomashi. Rojampite irini, ikantsiri apani. Novinkatharite, aka isheninkani riraga achariniteni ishireyerini. Puerani ijekavitani jevavenantatsiripueni achariniteni pueni. Omanta iroñaka roña tekatsi. Arima iroñaka pikanteri pashini revaventeyenani, osheki nokowaki. Ikantawakiri, te ikowakayimi ashtanari piyotero tsikarika okate. Ojamani tatsirika Roma tsikarika okate. Apatsiro ashtanarikia apaniroeni kantatsini. Injai tajonkaventeyeminiita, ejatsi opokashiteyimini ishire. Omata kayemi, rotaki nokowakakimiri pikenkithatakotena, jaga jero jareki. Ejatsi pitochanakiro joreyaki pikenkithatakotena. Ejatsi pikenkithatakotena janta jamariaki. Ejatsi pitochanakiro maweni pashinipueni kinta kipatskinta, pikenkithatakotena. Tsikarika piyate nokowaki pikenkithatakotena. Rotaki kantanakiriri Jesoshi. Ari ramineya wakirini maweni. Rojatsi roenokantana jenoki, ipeyimotanakari menkoriki. Ari ramineya nakirini jenoki, joreriririri, jatanaki. Ari romapo kapakiri apite ronampiri Tajorentsi. Ikatsi amueya pakarini, ikimitapakari shrampari. Kitama mawori imatha. Ikantapakiri, eniromi karireya jatsi. Itaka ekiropaminanta jenoki, piñawakiri riraga Jesoshi roeno kanaka jenokinta. Ejatsi ipiye pata, aririka ipiye, ikimitapueya iroñaka riatantanari.